¿Sabes qué es el bruxismo? Una patología provocada por el estrés y la ansiedad que vivimos día a día. Vamos a ver si la gente lo conoce. ¿Sabe usted lo que es el bruxismo? No, no lo sé. Me es totalmente desconocido. Yo creo que cuando aprietas inconscientemente los dientes, ¿verdad? El bruxismo pues es que normalmente por la noche pues tienes a apretar los dientes uno contra otro, o sea, a encajar la mandíbula y fuerzas lo que es la articulación temporomandibular. Pues sería un apretamiento así y también puede incluso haber un rechinamiento de los dientes. Me pasa que muevo mucho los dientes, me chirrían por la noche. ¿Crees, por ejemplo, que es un problema dental? Yo creo que también es del estrés, como pues de apretar, te pones nervioso, un examen, por ejemplo, la noche de antes. Estrés, ansiedad, efectivamente. Sí. Mire, tenemos que visitar al dentista y que nos haga una férula a medida para evitar, es como una fundita que le ponemos a medida a los dientes y así evitamos ese choque, ¿no? Esa fricción.